Tere tulemast taas minu matemaatikaülesannete videoblogisse. Minu nimi on Jan ja mulle meeldivad ilusad matemaatikaülesanded. Ma tänan kõiki, kes võtsid vaevaks minu esimese portsu ülesandeid vaadata ja mulle nende kohta tagasisidet anda. Ma luban, et võtan seda tagasisidet arvesse ja pakun teile ikka ka tulevikus huvitavat pusimist. Minu seekordne ülesanne esimene on malelaua kohta. Mina siin joonistan omale tahvli peale ühe 8x8 malelaua. Teie otsige kapist välja oma vanaisa vana malelaud. Nuppe ei lähe vaja, ainult lauda on vaja. Ja kui te olete laua üles otsinud, siis otsige välja ka domino kivid, mille ruudud on täpselt sama suured kui malelaual. Ja esimene soojendus ülesanne on jagada see malelaud niisuguste dominokivide kujulisteks tükkideks. No see on lihtne ülesanne. Selle ma võin teile siin kohe ära joonistada. No, ühe malelaua veeru me saame lihtsalt jagada neljaks dominokiviks ja kogu malelaua siis 38 dominokiviks. No, kustutame selle lahenduse maha. Ja teeme ülesannet natukene raskemaks. Nimelt, me lõikame malelaual ära kaks nurka. Me lõikame malelaual ära näiteks alumise vasakpoolse ja ülemise parempoolse nurka. Ma kustutan juhanad siit ära ka. Et jääb järele niisugune 62 ruudust koosnev kujund. Ja nüüd on siis küsimus, kas ka niisugust kujundit on võimalik jagada niisuguste dominokivide kujulisteks tükkideks. Mõtelge nüüd natukene, pange see video selleks ajaks kinni ja kui olete lahenduse välja mõelnud või kui tahate vihjet, siis pange video jälle käima. Nõnda siis tere tulemast tagasi. Loodan, et mõtlesite natukene ja ma loodan, et teil on ka lahendus olemas. Aga kui veel ei ole, siis mõtleme natuke. Niisugust ülesannete juures on üsna tüüpiline, et sellised suured algandmed nagu suur ruut ei ole sageli ülesande sisu seisukohast väga olulised. Et täpselt samasugust küsimust võib küsida mitte ainult 8x8 ruudu korral, vaid ka palju pisemate ruutude korral. No mõtleme näiteks, mis toimub 2x2 ruudu korral, kas selline ruut, kui tal kaks nurka ära lõigata, on jagatud. Oih, paneme tähele, et kui me kaks nurka ära võtame, siis järele misugune naljakas kujund, mis koosneb küll kahest ruudust, aga mis ei ole kuidagi moodi jagatav üheks domino kiviks. Nii et 2x2 puhul ei ole selline jagamine võimalik. No mõtleme, mis juhtub 3x3 puhul. Ma proovin siis kohe joonistada niisuguse ära lõigatud nurgaga kujundi. 3x3 on ju ka tegelikult lihtne. Nimelt see kujund koosneb 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 tükist, aga iga domino kivi võtab kaks tükki ära. Ja 7 ei ole kuidagi moodi võimalik kahesteks tükkideks jagada. Nii et 3x3 puhul on ka vastus ei. Mõtleme, mis juhtub 4x4 puhul. No, ma joonistan jälle kohe sellise kujundi, kus meil on nurk juba ära võetud. Nii. Ja hakkame teda siis kuskilt katva. No hakkame näiteks siit nurgast katva. No paneme tähele, et selle nurga katmiseks on kaks võimalust. Me kas paneme domino kivi niipidi või paneme domino kivi niipidi. Mõlemad võimalused on tegelikult sama väärsed, kuna see kujund on sümmeetriline selle diagonaali suhtes. Nii et ma võin tegelikult vaadata ainult niisugust juhtu, kus ma võtan esimese tükki siit nurgast ära. No nüüd selle ruudu katmiseks on täpselt üks võimalus. Ma pean selle domino kivi panema nii. Selle ruudu katmiseks on jälle üks võimalus. Pean panema nii. Nüüd ma pean selle tükki panema nii ja nüüd me oleme ummikus sellepärast, et selle ruudu katmiseks ma pean domino kivi võtma siit ja pärast seda jääb see ruudukene katmata. No 5x5 ei ole jälle võimalik. 6x6. No joonistame siis selle 6x6 ka ära. 1, 2, 3, 5. Nii. No nii.
No siin on juba keerulisem, hea küll. Ütleme siit nurgast alustades, me võime jälle sümmeetria kaalutlustel esimese tüki lõigata siit, aga edasi läheb juba segaseks. Me võime järgmise tüki võtta kuskilt näiteks siit. Või võib see järgmine tükk tulla siit. Mis on õige? Ma ei tea. Ja pärast iga sellist valikut, kui me ütleme siit, valime näiteks ära selle, järgmised valikud on jälle lahtised. Noh, me võime selle tükki teha niimoodi või teha niimoodi. Võt. Ja nüüd hakkab asi natukene käest ära minema. Ja kui te proovite seda lahendada, siis ei ole üldse mitte lihtne veenduda, et te olete kõik võimalikud juhud läbi vaadanud. Ja veel hullem on see seis loomulikult 8x8. Nii et me peaksime mõtlema välja mingisuguse niisuguse lahenduse, mis võimaldaks meil välistada kõik võimalikud katmised korraga. Et me ei peaks hakkama niimoodi variante ühe kaupa läbi vaatama. See on hästi tüütu ja see ei pruugi meid ikka lõpus kuskile viia. See variantide arv tuleb nii suur, et me ei saa kunagi olla kindlad, et me nad kõik oleme läbi vaadanud. Nii siis proovige leida midagi, mis mingisugust tingimust, millele peaksid vastama kõik võimalikud selle platsi jagamised, aga millele see plats ise ei vasta. Ja ma annan teile ühe väikese vihje ka. Ma annan teile niisuguse vihje, et kui te vaatate male lauda, siis male laua ruudud on värvitud kahte värvi. Mõtelge selle peale, pange see video korraks kinni ja siis tulge natuke selle pärast tagasi. No nii, ma loodan, et sellest vihjest oli teile abi. Vihje oli siis see, et male laua ruudud on vaheldumisi mustad ja valged. Ma värvin siis siin mõned ruudud ära, sest ma jõuan kõik ära värvida. Kes ei ole malet või kabet mänginud, siis võibolla ei tea, et male laual on must alumine vasakpoole ruud. Sellest lähtuvalt me siis värvime ära kõik üle jäänud. Me päris süsimustakse värvi. Ei viitsi mida vaadata. Nii. Ja kui me nüüd loeme üle mustad ja valged ruudud, siis me avastame, et võt need kaks ruutu, mis ära lõigati, olid ka mõlemad mustad. Mis tähendab, et musti ruute jäi siia alles 30 ja valgeid ruute jäi 32, ehk siis pooled endisest 64. Aga samas, kui me katame ruudupaare nende dominokividega, siis iga dominokivi katab alati ära täpselt ühe musta ja ühe valge ruudu. Mis tähendab seda, et lõplikus jaotus võib musta ja valge ruud olla võrdselt. Aga kuna selles algses kujundis neid ei ole võrdselt, siis järelikult ei ole selle kujundi katmine niisuguste dominokividega võimalik. See on nüüd jälle üks ülesanne, ja niisugusest ülesande klassist nagu invariant ülesande. Võtan selle sõna ka siia. Ma usun, et niisugust sorti ülesandeid saame me tulevikus veel üsna mitut nägema. Invariant on siis niisugune suurus, mis peab olema kõikide kirjeldatavate operatsioonide või kirjeldatavate jaotuste puhul sama, aga mis ei ole mis ei kehti selle esialgse etteantud kujundi juures. Ja praegu oli siis selleks mustade ja valgete ruutude arvu võrdsus niisuguses jaotuses, mis peab alati dominokivideks jaotuse puhul kehtima, aga algse kujundi puhul ei kehti, seega see algne kujund ei ole nõutud moel jaotatud. Ja niimoodi me saimegi vaadata ühe korraga läbi hästi palju erinevad jaotusi, ilma et kõiki jaotusi üldse välja kirjutamata. Aitäh teile vaatamast ja loodan, et teile meeldis. Tulge järgmise ülesande ajaks tagasi. Nägemist!